Phungyar Tashar zangda Tangkhul apam ngatateidali Naga Independence Day mayonhaira. Ukhrul District Child Protection Unit na underprivileged naoshinaobingwui vang hāngrānange khuikāmi haira. Nagalim National Philan, Yehzabo kala Territorial Integrity hi suiung suivā sākapai maningmana da Ato Kilonser Kh. Muivahna hānga. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV pao Ringyaophi Ningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Hangshinida kachiko Naga Independence Day Phungyar Headquarters li mayonhaira. Naga Independence Day khamayon chili Lieutenant General Retired V.S. Adim, VC AEM, Deputy Ato Kilonser, GPRN na maso sāda vāzanga. Captain Retired Samson Jajo, CAO, WTR GPRN kala Brigadier L.K. Reisang, MSM, Commander Phungtha Brigade, Naga Army anina Chief Host kala Major General Honrishang Shadang, MSM, MC AEM, Convener CFMO NSCN, Francis Ningshen, Auditor General Accountant and Audit, GPRN na Guest of Honour sāda vāzanga. Lungpha Long, Khokok Long, Zingsho Katho Long, hibing hina Angrānange chiwui co-host sāmi. Angrānange chili UNC, Naga Village Chief Federation Ansam, Naga Women Union, TNL, Awunga Long, Shanao Long, Mayar Ngala Long, TKS, Tangkhul Naga Zingtun, Zingsho, Aze Longphang, ZKL, KKL, ZTKL, TAKL wui mibing kala yarui zangda mi 2500 lāngdana vāzanga. Lieutenant General Retired V.S. Adim na khamathuili hangshinida kachiko Independence Day kachi mamashungmana, hangshinida kachishat hina khamashungana da hānga. Achālakha awo ayiwui atamwui eina aja rāshungda Nagana India li thotrinchān khangasun maleilākmana, akhamala maleisālākmara da hāngsanga. Ithum India eina Naga mitun miratna ngateihāng kahai sāhaokada Naga hiya politically ningkhān hili saklāk eina mayonna kala singa kachi theingasaka. Th. Muivahna final solution hi yuikhui phalungra, vāzangkhui phalungra kachi hiwui vang panglāk eina seihā sāda leiya kala ana hāngshon kachi tui, ithum mashun hi British kala India wui eina pokakhui maningmana kachi mamalaikhavai V.S. Adim na hāngsanga. Ithumna India wui thotrinchānli khayākashi thāda, ithumwui thotrinchān mashunli khayāshiakha solution rāra da hānga. Kala Naga shongza hiwui vang seihā sak eina katom mikhavai ramnaobingli V.S. Adim na kasat sanga. Ukhrul District Child Protection Unit na underprivileged naoshinaobingwui vang Angrānange khuikāmi haira. India wui hangshinida kachiko Independence Day khamayonli ngasunda Manipur Social Welfare azingli khalei Ukhrul District Child Protection Unit na Eden Resource Home Lanaitang Ukhrul li aya special program khuikāmi. Ukhrul Deputy Commissioner Ashish Das na special guest sāda vāzangda naoshinaobing chili kankhanā votyur pāngranmi. Tracksuit, T-shirt, sports and stationery votyur zangda naoshinao 121 kadali ngaranmi haira. Naoshinaoli khangasun legislations, POCSO Act, Child Marriage Prohibition Act, Child Labour and Good Touch versus Bad Touch hikathāwui poster la chitheimi. Deputy Commissioner china kahāng, naoshinaobingna nation wui future na, naoshinaoli exploit kasā, abuse kasā akhalila machimimara da DC china hāngmathin haira. Naoshinaobingli lukhamashan, leikashi kala dedication eina yangmikhavai department concern kala stakeholders bingli kasat haira. Eden Resource Home, Destitute Children Home, PDS Open Shelter Home kala Luiva Care SAA Specialized Adoption Agency da district hili child care institutions mati leidalei kaji DIO na pao mishoka. Hangshinida kachiko Naga Independence Day Celebration Council Headquarters Hebron li mayon haira. NSCN GPRN wui Chief Political Negotiator General Secretary Ato Kilonser Th Muivah wui speech li Naga territorial integration hi non-negotiable na da hānghaira. 3rd Phei 2015 Framework Agreement li parties khaninina mayākhangarok An Enduring Inclusive New Relationship of Peaceful Coexistence of Two Entities kaji hi zanga. Kala chi Amsterdam Joint Communique of July 11, 2002 kala Framework Agreement chi letter and spirit shurlaga khuirāra kajina da hānga. Aja rāshungda Nagana ngararra khangararli achievement samphang kahai hi ridawui Naga kathānabing T Alipa Imti, A Z Phizo, T Sakhrie, Sakto Swu, Khodao Yanthan, Isak Chishi Swu athum athā yaosangmi kahaiwui athei khamatheina. Achievement hi Nagalim history kala sovereignty wui vang nganingmi kahaibing chiwui mangā eina samkaphang da Muivahna hānga. Historic agreement khani khuikharāli kazang Indo-Naga Peace Talk kala Government of India wui minganinbinglila Ato Kilonser china acknowledge sāhaira. Nagalimwui vang international campaign kazatli khamataiya pakra khangasā international organization binglila ningkashi phongshoka. India kala Burma, Myanmar apam ngatateidali khalei Naga tribes kala civil society organization bingna nganingmi sāmi kahailila Muivahna ningkashi phongshoka. 79th Nagalim Independence Day commemoration hili July 11, 2002 Amsterdam Joint Communique shoi kasā zingkum 23 kala Framework Agreement wui zingkum 10 hi phaningungda agreement khani hili ngararik chitheiya kaja Naga hiya shimān kahai miyur maningmana kaji Ato Kilonserna hānga. Ithumwui thotrinchān leiya kala ithum sovereign rights leiya. Achāla, ajala, akhamala ithumwui sālāk kahai, saklāk kahai, unique history eina sovereignty wui vang nganingchingra da Muivahna hāngsanga. Ithum India kala Burma li khikha demand kasā maningmana, kha ithumwui mashun khalei chi khangavaona kaji hānga. Nagalim unique history, ithumwui territory kala sovereignty, Nagalim national philan, Nagalim national constitution, Yehzabo kala Naga contiguous apam saikora integrate kasā hi negotiate masāpaimana da Th Muivahna hānghaira. Ishi Rosella Nursing Institute hi Ukhrulli kathar sāda Nursing Institute shoda lei. Session hi ajakum eina haophokta August 2025 eina haophokta lei. Hili ishina course, GNM course hi 3 years hi offer sāda khaleina. Mayarnao kala shanao khanini zangpaiya, class 12 kuplaga arts eina science khaninina khuipaira. Kala ishi hili hostel available sāmilei, shanao eina mayarnao khaniniwui vang ngatei ngateida leiya. Ishi limited seats na. Ishiwui tang hi Khamphasom tang, Ukhrul District, Session Court wui khanuk chang chili leida lei. Ishina offer arui leida lei hi ishiwui infrastructure mathālākda lei, kala ishiwui lab bing, FON lab, community nutrition lab, kala obs and gynae lab hi mathāshek eina ishi well furnished sāda haimida lei. Candidate rāzang khangaibingna ishiwui number la mida lei, chilila contact sāpaira, kala ishiwui institute li rālaga thāda rāngahānmipaira, ningshilāk haira. 79 Naga Independence Day mayonda Naga apam ngatateidali yurli leikashi chitheingarok haira. Tasharlila Tashar Katamnao Longna makhokmida Tashar Baptist Church li Independence Day khamayon angarān angi khuikā haira. Naga Independence Day khamayon chili TY Kilonser Khangra, GPRN Lieutenant Runmi Chawung, Office Supervisor to Longvibu, General Headquarter Naga Army, Lieutenant Colonel Shimreishang Shokungnao, MSM Commander IDC kala Naga National Worker bingna vāngaruma. Naga Independence Day wui angarān angi sāda Ramvawui eina haophokta Tashar Khating Memorial Ground eina tangda motor rally zata. Naga Independence Day khamayon chili Tasharwui Acting Headman Ungmareona philan khangkāmiya, Tashar Katamnao Longwui President Samatahai Seipainaona Ato Kilonserwui speech phāshokmilaga Nagawui ot ngarut ungshung vāshungmei khavai kasat sanga. Deputy Kilonser Benjamin Khangrana Ato Kilonser avākhararwui leadership li yangkakā masot khami phongshoka. Thuikahai atamli church wui pastor binglila ngahotda yurwui vangda seihā sākhavai athum hapta akhali tharuk thang fasting kasāla ngavaiya da hānga. Varena nganao khamiwui vang Deputy Kilonser khangarāna Vareli ningkashi phongshoka. Ithumwui kathānawui khangazan tarākha leisālapai, kha Varenava Nagawui kathānabingli aruila ngasomichingda lei kaji hānga. Yurwui raimi kala yurwui vang mirin chigatmi kahai chi arema mangasālākmara kala masālākmana da Deputy Kilonser Benjamin khangarāna kasatsanga. Yurli leikashi hiya yurwui shipai sāphalungra kaji maningmana. Luiwot sālala, ojā sālala, pastor sālala, yurli leishipaiya da Lieutenant Runmi Chawungna kasatsanga. Rārāda khalei phei kachāngli peace talk chān ngazek khuikāluishitra da chiwui vang seihā sāmi khavai Lieutenant Runmi Chawungna yaruili hāngsanga. Hāngrān angei chili discussion hour la leida yaruina phap makatā ngahānkhui ngaroka. India wui Independence Day wui vang Manipur apam ngatateidali security force na measures malingmei khuihaira da official na aya hānga. State Police, Central Armed Force, Army kala Assam Rifle na Keishampat kala Moirangkhom zangda Manipur capital kala capital ngalemli khalei khamataiya apambingli security check chinmei yangda leiya chi. CRPF unit na strategic location ngatateidali mobile check post haida lei kaji achahon Twitter li hāngsanga. Heightened surveillance wui azingli security team na gari 453 check sāhaira, mi 722 frisk sāhaira da hānga. Lakhavak, aja India wui Independence Day khamayonli makhamayā group ngatateidana general strike shutdown ngavaohaida lei. Manipur wui ruchumnaobingwui mirin phātop kazang thāhaira da AMUCO President na state wui angaretli makhamayā phongshok haira. All Manipur United Clubs Organization, AMUCO na 78 Manipur Independence Day khamayon Kwakeithel Apam Leikai office li angrān ange khuikāya. Chili President Pheiroijam Nando Luwang na khamatuili leida khalei state wui situation li makhamayā phongshoka. Manipur mibingwui mirin hi prison market li prisoner kathāna da AMUCO kathāna china hānga. Manipur li shokkahai ethnic violence, mass displacement kala presidential rule hina yaruiwui ningkhān khuithuimida khangachee eina okthui ngasak haowa da Luwang na hānga. Central eina Manipur wui Kuki-Zo group bing chān ngazek zatda khaleilila Luwang na ningkakharik phongshok haira. Kuki-Zo group bingwui chiwui demands ngachei mamān kachili hāngmatinda Autonomous Territorial Council kapowui eina separate administration po kala ara legislature ngasoda Union Territory poda khalei hi Manipur wui territorial integrity li threat ngasāya da AMUCO President na hānghaira. Chikathā demand chi mayāhaiakha Manipur wui ethnic communities ngatateida chingri eina pan khangarumli undermine sāhaora da AMUCO President china hāngsanga. Former Chief Minister N Biren Singh eina BJP Manipur President A Sharda Devi na thānda Imphal East shong Tiranga rally zathaira. 79th Independence Day khamayonwui akaya kasāda rally chi Luwang Sangpamli Biren Singh wui shim eina zatphokta tangnao ramnao tarākhana vāzanga. BJP workers kala supporters matailak eina Heingang Assembly Constituency wui mibing vāzanga. Tiranga rally chi Khabam Lamkhai vākānlaga hanunga. N Biren Singh na National Unity darkar kasā kala Indian khangasāwui maikhayā phongshoka. Har Ghar Tiranga campaign kathā initiative hina patriotism kasatmida One Nation, One India wui azingli khokha kasāli kasatmi ngasāya da hānga. State kala nation khanini malingmei khavai khokha sāda hotkhanā Biren Singh na kathong haira. Manipur People's Party, MPP na Manipur Independence Day mayonda office li flag hoisting ceremony li party chiwui philan kathar khāngkā haira. Party chiwui Media General Secretary na kahāng, Manipur hi Indian Union li mazangranglakha Independent Union sāsāya kaji phaningungda zimiksho chi khamayonna. Occasion hina state wui historical status phaningung ngasakta autonomy safeguard kasā darkar kasā phaningung ngasaka kaji hānga. Zatra kahai zingkum khaniwui vang MPP na Central Sorkar matailak eina BJP na kathān administration li makhamayā phongshoka. Sorkar china National Highway kala khamataiya shongfawui situation zakshimei ngasak haowa da Manipurwui mi zangda Indian rujumnao khaung khavāli kahap leingasak haowa kaji NPP kathāna china hānga. Manipur apam ngatateidali 78 Manipur Independence Day mayon haira. Ceremonies, philan, khang kakā zangda state wui territorial integrity kala identity ngākkhavai khokha kasā kathong haira. Zimiksho chi khamayon machut sāda Wahengbam Leikaili Protection and Preservation Committee Manipur, PPCM na Itaothou Pakhangba philan khangkāya. Angrān angi chili PPCM convener Phirejom Nando Luwang, organization convener Keshrimayum Somorendro kala ethnic convener Laikhuram Jayendra athumla zanga. PPCM na kahāng observance chi Manipur hi British colonial rule wui eina ningkhān samkaphang historic significance machut sāda khamayonna. Kala state wui distinct identity eina heritage khangākli yaruiwui commitment reaffirm kasāna da PPCM na hānga. Imphal West, Imphal East, Thoubal, Kakching kala Bishnupur district apam ngatateidali clubs kala organization bingna Manipur Independence Day khamayon angrān angi khuikāya. Imphal East li Imphal East District United Clubs Organization na tang ngatateidali angrān angi khuikāya. Kakching district li philan khang kakā ceremonies Sangnu, Korsandabi, Thangjeng, Kakching Khunou, Waikhong, Lamjao, Wabagai kala Hiyanglam hi khuikāya. Ukhrulli D.El.Ed first year session 2025 to 27 pre-service tamkhavai selection examination maramli kachishat sāli. Second year Diploma in Elementary Education, D.El.Ed wui first year session 2025 to 27 pre-service DIET or institution Ukhrulli tamkhavai selection examination sāhaokida lei. Porikha chi rākhara mathang tarik 17 thang Ukhrul Central School li rungmira. Selection examination chili katamnao 192 thārada lei. Candidates bing mathang athor pung 10 horzakli exam center li rākhavai Porikha center wui mina chishat haira. Chili I card, admit card kathā check sāra, kala porikha chi pung 11 horzakli haophoklaga ngashun pung 12:30 li kupra da Ukhrul Central School wui Principal Robert L Meitei na phaomi. Kachikathāna hiwui maramli chungmeida theikhangai leiakha contact number 8259074305 li ngahānvāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Phungyar Tashar zangda Tangkhul apam ngatateidali Naga Independence Day mayon haira. Ukhrul District Child Protection Unit na underprivileged naoshinaobingwui vang angrān angi khuikāmi haira. Nagalim National Philan, Yezabo kala Territorial Integrity hi suiung suivā sākapai maningmana da Ato Kilonser Kh Muivah na hānga. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.